Diyan na ni padsumagin. Balingan ko kimo kay padsumagin. Adi mam gol ka sebelum cukkan ni mo kang sa ini na. Ayan cukkan ni. May kau ama mo na niya. Kapikon ni sa kata. Napagawa ninyo. Yan ang kapikong kor. Na, mama. Kinwanin nila. Ginamambo man na niya. Dali makan dalu daya pakati na bago ko nila panggala bagagawa ni.